cái tình nhai bữa thì bác bé close nè để đào vô tập qua mà bữa thì nó từ từ gặp con nè tập thứ rồi cô là nó lại lên ra cô lên ra cô mày chúng tôi là phải chịu rồi nó cái khi gặp chứ Okay, so Yeah. okay. So, if you guys would sign right there and right there, please. แต่ละครั้งนี้ก็มาสั่งเล่นยันในเว็บติดชดตันเลย cái cha mì đó không bị dạ วิธีมาจะนี่ตันนี่มาโมก็บ้ากี่มาแล้วก็จะมีเนาะเอาไว้ได้ชดตันเอาไว้ติดชดตันเลยพอแล้วว่าสั่ง sao nó vậy I don't know. sao So after you finish, can you copy me that? Yep. Yes. And right there. Sign. looking only sign or print both Just sign. just sign And Nora, if you want to, I'll let you fill out, all this stuff here and their names. Of course, here, let me give you your. Okay, so I can look these up. Your side is the buyer's side, where we start off with our purchase price of $424,000. ta khai này nó vậy tro lớp bùi cái bài này không lớp bùi ra bùi raคนนี้ตรvậy bùi vậy ta lớp cái này lui cái lọ khi cái là đó lui cái thô Now, you've already given $1,000, so you're getting a credit for that. แต่เขาเลือกปุ๋ยในบ้านเขาเนี่ยพี่ช่วยได้เดี๋ยวเราตาสุดเราเพลย์ดีต่อไปที่ว่านี้ไว้แต่ว่าเราพี่ช่วยช่วยบัตรเมื่อพี่ช่วยบัตรเมื่อนี่ถ้าเขาจะแก้ได้ไปกี่หรอมั้ง And Cornerstone Bank is making you a loan for $342,465.10. ถ้าคนเนี่ยเจนเลือกไปดูเคยรู้ใครเลือกคอนสโตแบงค์เนี่ยเคยรู้ได้เจนเลือกคอนสโตแบงค์เนี่ยเซอร์ก็ล้อลุยก็ลาขี้ก็โถลุยปอกคุยชี้เยอะบาดอเซตชี้ You're also getting a credit from the seller to pay for the property taxes through today. โอเคมันน่าจะไปดูนี่ว่าใครจะค่าเลือกพอแล้วถ้าเราค่า property tax ไปให้ก่อนนี่เดี๋ยวเราไม่เอาไว้ที่ให้ไปไว้ที่โคตรดอกภายในไว้ที่เกิดให้ก็ได้กี่วันแล้วเกิด transfer แล้วพวกเดี๋ยวจะปอกคุยชี้เด้อชี้ลิเซ This is the appraisal, which was $750, and the document preparation, which was $599. Those were charged by the bank, Cornerstone. เอาไว้ appraiser ดีต่อเลยถ้าสู้เราไปแต่คือเราไปคุยเราไปแล้วจะมีสมุนไหมอ่ะไปแล้วจะมีสมุนนอนไม่อะไรอย่างเงี้ยนี่ไปเฮียดาบ้าเฮียดามีปอเยอะชีดอลลาร์ปากเตกต่อได้รีบไปเล่ไปที่พักเราขยอนนี่ตัวไว้ยาบ้านในชาวสิก็เราคุยเยอะปอคุยชีคุยบ้านสักแค่เราขยอนนี่ไว้บ้านที่เราบ้านในบ้านนี้ This is where the cost to record the deed gets charged to you. That's $25. เอาไว้เลยปกติแล้วดิบเนี่ยดีต่อเลยลีดค่าเลยปะปะหนอตาเอาไว้ยาตาสู้เราไว้อีกแกเราเลยปะตาอย่างนี้มั้งเนาะดิบค่าในวันนี้ปะชาวสิก็ขยบ้าน This is revenue stamps, which is a state tax, and we split that 50-50 between you and the seller. แต่คนในเรื่อง state tax ดีต่อเลยปกติแล้วก็เสร็จไปtax มาควรตัวนี่มั้งเนาะเอาไว้ในนอพาวเวอร์ตะการตัวเรื่องปกติแล้วปกติแล้วที่พาเพศตัวแล้วเราปะชาร์ดคันนี้ว่าให้เราตัวสิก่อนแล้วเราไปว่าให้เราตัวหัวนี่เราว่าคุยปอกคุยชีคุยบาดอาศัยคุยสิ This is title insurance and closing, which most of this was split between buyer and seller. There are a couple of things on here that you had to pay for because they're only associated with your loan. Okay. ตัดใครเราเลือกไทยได้อิสราเอลเราเลือกประมาณเพย์แบบไทยได้ไหมอ่ะตัดใครในปอดีเขาโอ้เรามีหมดใครเราเลือกตัวกระบะเลือกไปฮีราปูเวรกระบะตัวกระบะให้ดีที่ผ่านมาเลือกเรา And so that meant that you bring in this amount right here, $83,609.86. ตอนนี้เนี่ยอย่างนี้ที่เราเลือกเป็นอะไรเลยชัวร์ว่าได้เจหรือตอนนี้เนี่ยอย่างเลือกไปให้ชัวร์ได้เจนี่พี่ว่าได้โคกลาเสมอคุยชีคุยปอดคุยบาดขอชีดคุยเสร็จไหมอ่ะแล้วตอนนี้เนี่ย yeah Okay? it's a cashier check right Cashier's check. Yes, นี่ sir. เลยชัวร์ตอนนี้เลยกว่าตอนนี้เนี่ยมั้งโอเคเนาะไปชัวร์เลยไปป้าบุคคลเนี่ยเดี๋ยวไปคิดชัวร์อีกตาบุญไฟเนี่ย cái là khôngขอมือขอกระลาเส
summer Kupo Quibada Hochi Huset. Yes. Okay, if that sounds right, then you sign here and here. But gonna shell on me. This tip Yaka shell on me. Mr. Go to Salon. I think the property is going to be the church. I think we don't have to pay for the tax, right? Oh, that may be, Yeah. that may be. Now, Yeah. yes, that's probably correct. I don't think churches have to pay property Yeah, taxes. that's why I understand. Yep. บำรวยจะกลัวบำรวยว่าตาก็ไม่ได้บ่ค่ะตาบุตาบ้านเนี่ยไว้บ่ค่ะแล้วเอาไว้จะบ่ให้แทสบ่มื้อที่ยังก็มันยังค่ะ Right there and right there. You might have to possibly talk to the assessor, about that. The fact that it's now owned by a church, but I think you're right. They'll probably waive property Yeah, it's going to, I taxes. think, my understanding is the way for the church. This is the legal description for the property, 2.99 acres, that's survey. And we're putting it in the name of Green Forest Karen Baptist Church. Okay. Okay, so after we record this, we will mail this original, and I will have you write the mailing address for your church. Okay. ตาใครเนี่ยแกตาดิบเนี่ยตาปับนอกค่ะพอตาปับนอกเนี่ยไปดูรู้นี่เอาไว้ตาสุราไว้อยู่นี่เอาไว้ยังอันเล่ไว้ด่าคีอีกาเนี่ยจะเสอีกาตัวนะเสอีกาข้าๆหรอเอาไว้ก็เราเลยเปิด Green Forest ก็ยอมเลยที่อัตตาห้องคู่หรออัตตาสุราล้อนี่หรอไว้เด็กปับนอกเอาไว้ดอกไว้ที่ปับนอกอุบัติเนี่ยไว้ที่กิเชนออริจินัลไทยไว้ตาใครบอกบ้าพี่ว่าเอาเลยตาใครบ้าขาลูกก็ยอมเลยที่กรีโฟลงตัวกรีโฟเลยอัตตาหรอเนี่ยเอาก็ละ address you know the church address or Till April 21st of next year. And then you can refinance with the bank. You might change it at that time to a longer note. But basically, this is a 1-year interest-only note. okay เอาไว้ตาใครเนี่ยเลิกไปเลยไปนี่รู้ว่าใครเราเสร็จแล้วบ้านนี่หมดเนาะไปเคยรู้ว่าบ้านนี่เสือก็ล้อลุยก็ลาขี้มาลุยปอคือชี้เยอะบ้านเสร็จชี้นี่พอเอาไว้ใหญ่เนี่ยคือพอคุยเยอะว่ะมลากยาเนาะเราไปตัดคอนเทนต์ว่าเนี่ยแต่ไม่ได้ไปคิดไปเตะที่เราไปเตะตัวไปตัดให้น้อยเนี่ยแต่ดีต่อบ้านคนนี้แต่นี่มาเพจตัวอย่างแต่บล็อกไปฮิตแต่นี่เนี่ยแต่นี่ไปคิดแต่บล็อกอย่างเนี่ยมั้งไม่เลยตลาดดูเนี่ยก็บ้าเชียร์เลยก็บ้าคิมมาเชียร์เลยแต่ไม่ปกมาเลยแต่นี่ยังหรอตาคนนี้ไปใต้เนี่ยเลื่อนละเขาก็นี่เลยแค่ละเอพริกที่จะต้องไปบ้าเฮียว่าแต่นี่ว่าอย่างเนี่ยมั้งเนาะตาคนนี้เราตั้งแต่ไปเตะไปตัดคันนี่หรอรูปหลอกน่ะเสียปีอะไรอ่ะสาม Yes, right there, right there. แล้วก็ใส่ยังบ้านใส่เลยนะ Property that you're purchasing, which is the collateral for the loan. And this just says that it is a 1-year loan. This is what we record after we record the deed at the courthouse. โอเคตาใครเนี่ยเดี๋ยวเราเริ่มมาวิ่งกับปาเป็นนอกกับวิลลี่ปาเป็นนอกปาเลิกเป็นดูดปล่อยได้เลยตาปาเป็นนอกเดี๋ยวเราเลิกเตียโยยันมั้งเอาเตียฮิกาเวตาใครเนี่ยครับเอาไว้ตาสุราไว้เกี่ยวกับตาสุราตะไคร้ดอกเป็นดูนั่นเลยว่าเป็นนี่เป็นฮิวดาโลดาเจดอกเป็นขี้อันเป็นขี้ตัวนี้ว่าอย่างนี้ตาใครเป็นทั่วสายตั้งก่อนนะครับ This is a disbursement request, so this is where you're telling the bank that we borrowed this money and we want to use it to purchase this property. Okay. Ta khai ha ne me li u ko ta kha la ta u ko ta all kha la pe le du ni le wa du pe le ni lo da a ye je le ba me ya le ba ka pu da ta lo we lo no
This is the release and authorization for financial information. So you probably gave financial information to the bank, and this is where you sign saying that, yes, it's okay for the bank to have your private financial information. Okay. တာခိုင်ဟာဒီဘာခါလောက်လို့ချေတယ်တော့လို့ခေပတက်လာတော့ဘာပလဲတို့လေချင်မရတော့လို့ပကစူတော့ဝဲကြီးတော့ခေကြီးဝဲတိဖိုက်ဒီနေလို့ပေါ့တာခိုင်ဘာခါတာခိုင်နော်လေ financial လို့ခေဟောတာခိုင်လက်ခေတော့ကိုလည်းပကချတော့နေပခေနေမြင်ဒီဝါတောက်ဖို့ပြောလို့ရှိနော်တော့ဆိုင်ကောသောခရီတောက်ဖို့ပွာနေရဲတော့ပကဲနေခက်ဆာလို့ပကထိုးစားတော့နော် And this is the same. Is it the same? Document, yeah. Thế còn cái nào luôn. Okay, this is a business loan agreement. So the purpose of the loan is not to buy like a house or to buy land, but they consider it like a business loan because it's for the purposes of the church. Okay တာသူရဝဲရင်နေတာလောလာခါလည်းပွေရနေတမီလေးဟိပါတမီပိုတိုလေးသူ့လည်းဟိကောပါတော့တမီလေးတာကလည်းပကမာကောပါဝဲမြေတာလည်းတပါရတော့တော့ကမရိကန်ဝဲဒီသူလည်း business လောမနော်ဒီပကမာတမတီမတကူလာတဘူရဘာရာစီဝဲမလဲတဘူရဘာရာဝမေကေတော့လည်းတကကုဆောအကောလောမနခိုင် Church. အဝဲဒီပေဒီတော့မဝဲဒီတော့တာခိုင်လောပါစဒနာကစရဖခေစီဒီတော့မြင်ရယာဆောဆဲမီအေဆောပါလပါဆဲမီအေကေဝဒဒီတော့မြင်ရတောက်ဖို့ခတောက်ဖို့ပေါ်လာရှိတယ်လောအဲကညဘတီနော်ဆဲလာနော်ရတောက်ဖို့သဘောလေးလောက်ခေရဲ့ရဆိုင်လာချုပ်ပါနော် Nó trong một sen ta phải gì đi. တာခိုင်ပါဆဲလာ This is an agreement to provide insurance. So as long as you have the property in the mortgage, the loaned from the bank, you're agreeing that you'll keep insurance on the property because if something happens to it, of course, the bank needs to be able to recover from insurance. Okay တာခိုင်ဟောနေပုထဆဲခိုင်နေပါမလဲជីဟောနေတာသူရဝဲပွေဒီမီယာမနကေဘဒိုနေဝဒပခေလိုဒချေလပါခိုသာဘာနေလိုဝဒလပကဘပွေဒအစ္စရေးလမောပမလဲအစ္စရေးတာဥကောတာမီရောဝနေနေကဲရခကနေကလီမူမ်တာမိဟာဝဘနေပါရကဘပွေကဘပကိသူရလောနေတာခွနေပကဘပြဝဒတာဥကောတာလူပကဘပွေဒအစ္စရေးလတာသူရဝဲစစ်ကောလော Quan này rồi xem một tí quan. Chỉ được khơi. And this is again just more, this is the notice of the insurance requirement that they want you to keep it insured for at least the amount of the loan. Okay. Away at the weather, the dollar, Pocatella, a child of a dollar, Tatu Todido, Gabak have away, a Tatura way between Lugolemia, Israel again a child of Tanaka, do the door at Tatura favorable. We get a make a kind of way they key, Logola 2 years. This document, there are two of them, but they're the same. This is the notice of final agreement. So this is just kind of one last time saying that whatever you may have talked to about the bank, that you understand this is like the final agreement.
that note that we looked at, the amount that you're borrowing and the interest rate, this is the final agreement, so this is what you've agreed to when we're here at the closing table. အဝဲနေလောတဆူတော့ပတဲ့ပြမဝလီလေပဆိုင်ဖာနေမရပတဲ့ပြပကဒူနေဝပခိလိုဒါချီထဲနေတော့အေးထဲနေတော့ကဘာကေလောကဒါကြီးရနေတော့တဆူတော့ဒီကလေအစ္စရေးတဲ့ကဘာခါဖာကြနေပတဲ့ဝီလီတော့လောတူလို့ပနာပတတ်ခါပကဘာဆိုင်ဆရာနော် Ini kakek bilang saya bebe. ဒီကွာထားတယ်လားဖိုင်နော်မိတဲ့ပါတေဘကပါတေ Ni pati tabi kami dulu baca pula tu. Hmm. တာတယ်မလာပါ All စား right, and the last one is errors and omission agreement. So if after we're done signing everything, the bank realizes that they made a mistake on something, if they misspelled a name, or if they forgot a document, this says that you're willing to help them to get that corrected. โอเคတာခိုင်ဟောနေကဲမကိုပထိုဆိုင်တယ်မဝူလာလိမရဘာသာနာကေတလည်းဘာနေဘာခေါ်အော်လောဘခေါ်ပကမရာတေဘာဒေပလကွာဒိုဘကွေမီဒေတလည်းပဘာကိုရအဲဆိုပဒါဆာလိုဘာဒေမီလော်တေမီကမဘာဖနေဒဘကဘာမတ်ကိုရဒဘန်โอเคတာကကေမဘာပမီဂျန်နေပမီဒေါ်ဘာဒေါ်ပပီကိုဘာတာတာဝဲမနာနေတာအော်လော်ခါ Wadi hini pergi berkeluar. Bagi bab dokter lalu pun. Ada makada lalu pun ada leki lah. Lu buah miu. လောဘောမျိုးလောဘောမျိုးနေကြော Okay, that's it. I'm gonna make copies, but that's everything. Do you guys have any questions? ခိုင်တဲ့ထိုဆိုင်ဝီလာလေးတာခိုင်တဲ့ဘလာဘာစာဝတဲ့ကေကော်ပီဝဲတာကိုနေထဲလောမြေတလို့မီမီရအဲ့တော့စီကွာလာမီမီရ Semua Malaysia sila. Make a couple. no question No questions? Good. Okay, all right. All right, well, now the sellers, Mr. and Mrs. Hatman, they're coming in at 1:00 and they will sign, they don't have to sign any of your loan documents, but they'll sign the deed and the settlement statement. And then at that point, it's yours. okay Yep. ဟဲ့တနာရီနေပေါ်လာတဆူရဖလက်အကြနဲ့ဝတဲ့ခိုင်ထိုဆိုင်ရလောဝထိုဆိုင်မျိုးလောနေဝတာဖရကေတာခလုံး I will email you the rest of the paperwork that work. Once I have them signed, I'll email you. Okay, thank you. Thank you. Have a good day. You too. Kita ni sip di saya wa blue bola na. Mereka di lain di kada buat agri forever dari bepo dah tato la pakapui dah dapat tato dah kene. Teninya ni pakapui Willy. Dah boleh mahu dah lele di pa Willy. Aku nak tahu dutinya bagi agri forever dari be kereta apa paman tu dah potin bago di nak ada. Pemali-mali wi bahasa tenaga ni dah tarik kelihatan tu wi di bah. Nah, aku di wadah kepot wadah di wadah kila pagkapalaw wada content family no di ni tu se ko ni ko di wada do ta pa so si pa to no du me le pa so si o wi kha ni do ke o ki do ta pu tho ba tha le so bo bu la ta ni ko ta do phe le ta pa so si amun ni asa ko to ni se ko la o kwe mu ba ta ko pa ma ko ta po si pa khe la no ko wada lo pe he wada to no le ti ni nyai do di ni so po li ti pa le te he di ba te heba bahasa apa? Sekolah petahun di tinya bahasa gini loh, tak berpadu loh. So dah siwa saya sekolah iya nak. Tahu kesan, wala dah buat sadi saya papu tak ada banyak pelama. Bujuk tali, betul kira tali mak tak sudah pernah tesip gila. Nak kata ni kau ni tenunya muhu ni di itu tu ya teh lepas lah nama. Nah, aku dah tadi lalu aku dah le tapu terahi le halak kau mungkin ni nak kena re ini perbuatan tapu muka kau ada le bila tapu kita tadi akar tapi tambah kasunya akar tapu apa tak le kasunya nah le tapu tapi tambah tak le kasunya kematu adi le bila perbuatan kau ada le bila tapu kau ikut ipat kau perbuatan kau ada lah nah perbuatan saya secret tak lalu pada lah nak
tap lo sibi bisa yo do ma la ma da le po lo no po po la be gri for be be po ke nya po ti pha pemula itali do ba khe ba tu pha se ko no ko lu ka sa yo ta ta kui do ma la po ne we ta khe do ni nya yi le ta to we po la be ta ta ko la to ma ne li ni nya no ka we phe la lai pray ni nya no ki ba yi ne le tu sa we da ba chi da na ri ka to ne tu sa we li Pada aku ni pesipi di bawah ni ada webu zaman before ada mat koda. No, kasusnya sih kok mat koda di. Aku ada pesipi di bawah, no pesipi saya, no. Itu benar apa do no. Dia tahu pun apa ke otpo, ke tahu pun kon no ada. No, dia tu kok dia tak pasal si we. Lalu kasusnya pakai mati lah ni, dah pesipi tak bermu. Dah tak he, dia pesipi saya tak kena di mana saya tak ada tak no. No. Dia kira pesipi dia sih kono. Dia tak dia tu no. Dia tu tak pay ni pay ni. Khi ba tu pa no pernah letak tu pa we ni saya tu na we no malah bunyi petah khi ba tu pa ni pun dah mesti bisa letak tu tak double tu situasi kau boleh mak pun dah kalah no tak boleh. Hi, first of all, I would like to thank to God to make this happen, to buy this building, and also I would like to thank for the first person, Dr. Jim Ryan. When I moved up to the North Arkansas, and he is the one who helped us, and in order to get a 501c3, and he tried the best, and we got everything. And I would like to say thank you very much, Dr. Jim Bryan. Second person, I would like to say thank to the Mr. Brand, and you help our community, and when we move out here, you help us everything, and whenever we request for help. And you never say no, so I really do appreciate it, and also for your help. Without your encouragement and also your help, I think this building not gonna be happening in this time. But you help us, and also I wanted to thank to the pastor church and to bring the few and also show up this building, and thank you for all this lovely church family, to the church member everyone. God bless you, and pour His abundant blessings all of you, and thank you very much. Okay.